Чӑваш Енре саккӑрмӗш хут Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртрӗ. Хаваслӑ уяв кашни районтах пулчӗ. Хула ҫыннисем те, ялта пурӑнакансем те старта тухрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем иртнӗ ҫулхи кӑтартусене шута илсе 40 пин ҫын пулать тенӗччӗ. Анчах кӑҫал йӗлтӗрҫӗсем тата ытларах. Вырсарникун 50 пин ытла ҫын йӗлтӗр сырчӗ. Шӑп 12-ре кашни хулара, районта йӗлтӗр йӗрӗ чупу пуҫланчӗ. Старт хӑйӑвӗ умӗнче йӗп ӳкме вырӑн ҫук. Ҫанталӑк та шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмалли. Ҫил касмасть, хӗвел те куҫа йӑмӑхтармасть. Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ парка 12 пин ҫын килнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кӑмӑлӗ уҫӑ. Ҫулран ҫул йӗлтӗрпе ярӑнакансен шучӗ ӳсни чӑнахах та савӑнтарать. Кӑҫалхи ӑмӑртури кӗтменлӗх – трасса ҫине йытӑсем тухни. Хаскӑратлӑскерсем темиҫе пин ҫын умӗнче ҫухалса каймарӗҫ, хӑйсене питӗ хӑюллӑн тытрӗҫ. Пирӗн камера умӗнче те хӑйсен илемне кӑтартрӗҫ. Старт паракан пистолет сассине илтсессӗнех вӗсем чи пӗрремӗш чупса кайрӗҫ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва ватти те, вӗтти те хутшӑнать. Кунта паллӑ спортсменсене те, политиксене те, пӗрремӗш хут йӗлтӗр сыракансене те курма пулать. Йӗрке тӑрӑх чи малтан пӗчӗккисем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсен ҫур километр парӑнтармалла. Пӗрисемшӗн ку нимӗн те мар, теприсене вара аслисен хавхалантарма тивет. Давай, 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 давай. Пӗчӗккисем хыҫҫӑн старта VIP-шайри хӑнасем тухрӗҫ. Министрсем, депутатсем, республикӑри паллӑ ҫынсем 2400 метра ярӑнса тухмалла. Ҫак чупӑва Олимп ҫулне халалланӑ. Паллах, паянхи кун пуриншӗн те питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесен сывлӑха сыхлама юратакансем, сывлӑхшӑн тӑрӑшакансем, спортпа спорта кӑмӑллакансемшӗн паянхи кун паллӑ. Мӗншӗн тесен ҫут тепӗр ҫулталӑкран Сочинче питӗ пысӑк паллӑ уяв уҫӑлать. Эпир шанатпӑр, ҫак паянхи пирӗн ертре пулас чемпионсем, пулас олимпиада чемпионӗсем пур. Ҫавӑнпа та пуринне те сывлӑх сунатпӑр, ӑнӑҫу, ҫитӗнӳ. Лыжи ҫине пӗр-икӗ виҫӗ ҫул калла кӑна тума пуҫларӑм. Эпӗ савӑнап, мӗншӗн тесен ҫак лыжӑпа чупмашкӑн ҫынсене ҫакӑн пек ҫывӑхлатать. Эп калашӑн, пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ нумай спорта юратман ҫынсем, эрех ӗҫекенсем, табак туртакансем, наркоманипе алхасакан ҫынсем. Ҫавсене вот ҫакӑн пек спортпа ҫывхантарсассӑн вӗсем те ҫакӑн пек урӑхла пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кам спорта юратать, вӑл урӑхла ҫын. Вӑл ҫӗршыва нумайтарах юратать. Вӑл ҫынсене, ачисене ҫемьера ялан ӗҫӗсем ӑнса пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи уяв ячӗпе ҫак телекуравҫӑсене пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн и спорта юратмашкӑн сӗнес. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен ытларахӑшӗ сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе йӗлтӗр сырчӗ. Теприсемшӗн вара йӗлтӗр йӗрӗ те пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту. Профессионалсем хушшинче финиша пӗрремӗш хулари спорт шкулӗнче вӗренекен Алексей Николаев ҫитрӗ. Ахаль чупакансем хушшинче те рекордсменсем пур. Акӑ 81 ҫулти Вера Орловӑсӑр пӗр йӗлтӗр йӗрӗ те иртмест. Кӑмӑлӗ яр уҫӑ пулнӑран юрӑ ҫаврӑмне тӑсса ямасӑр чӑтаймасть вӑл. Вӗсем ҫамрӑксем кунта тухсан ман савӑнӑҫ. Эп ярса пӗр юрласа пӗр. Ах, мӗн таран яш пире ҫунат пекех. Тутисем йӑл-йӑл кулаҫҫӗ, куҫӗсем ҫунат вут пек. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Шупашкарта вӗренекен студентсене сивӗпе хӑратайман ӗнтӗ. Халиччен йӗлтӗр ҫине тӑрса курман пулин те ҫӗнӗлӗхе хапӑл вӗсем. Ҫирӗпленнӗ йӗркепе чи ҫамрӑккисене, чи опытлисене тата финиша пӗрремӗш ҫитнисене медальсемпе тата кубоксемпе хавхалантараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинаципе палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.